keng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas, a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan miunlad, milablab ing pamikalugud, agad nilaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Indu ming Virgen kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas, a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan miunlad, milablab ing pamikalugud, agad nilaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Indu ming Virgen kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding Barrios at purok karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas, a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan miunlad, milablab ing pamikalugud, agad nilaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, ding Caballas at Ramonedas, familia nang Roland at Mary Paule, at familia nang Cesar at Lorna David. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Leticia Ramos, Angie Bondoc Liclican, Rufina Bondoc, Daryl Francis Sanchez, Raquel Cruz, Familia Paldeng, Mary Manette Pineda, at Ronel Siron. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Benson Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Cecilia Kiambao, Teresita Tongyo, Honorio Pangan Sr., Melissa Villanueva, June Ubare, Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Louis Dueñas, Robert Malang, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Annie Razon, Franz Adrian at Joan Vinuya, familia Pangilinan, familia nang Antonio at Josefina Guevara, at Felino Pangilinan Jr. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Elizabeth Simon Baquisal, Josefina Santiago, Gloria Arevalo, Alvin Pineda, Alfredo Julian Sr., Pining Crisostomo, Rodrigo Benitez, Antonio Mercado, Leonor Bognot, Romy Bognot, Nelson Garma, Jesus Katakutan, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliner. ampong kapayapan, king Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puru karing kabalenan, agad menatili ing kataimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas, a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan miunlad, milablab ing pamikalugud, agad nilaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puru karing kabalenan, agad menatili ing kataimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas, a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan miunlad, milablab ing pamikalugud, agad nilaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puru karing kabalenan, agad menatili ing kataimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas, a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan miunlad, milablab ing pamikalugud, agad nilaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puru karing kabalenan, agad menatili ing kataimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas, a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan miunlad, milablab ing pamikalugud, agad nilaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puru karing kabalenan, agad menatili ing kataimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas, a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan miunlad, milablab Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban at king mitmung kapakumbaban, ganakan ta la ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios ning meto sikluban, sasamban da ka bilang Ginu. O Dios, e lang likat malapit kekami, masaya kaming mamaus Ibpa keka. Ibat kaniting kukupas a yatu, makalawe kami king kekang kasunduan. Papanatilian mu keng metung king kekang kapayapan at panatag king lugud mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Makiramdam kayu, o memalen ning Israel. Ing Ginung kekatang Dios, ya ing bukud Ginu. Luguran ye ing Ginung kekayung Dios king mabilug yung pusu, king mabilug yung kaladua, at king mabilug yung sikanan. E yu la kakalingwan deting kautusan na a sasabian ku ngeni kekayu. Ituru yu la karing anak yu neng atyu la kilub o lual ning bale, neng magpainawa kayu o neng magobra kayu. Itali yu la kareng takde yu at karing kanuan yu, ban e yu la kalingwan. Isulat yu la karing ambaring pasbul yu at karing pasbul yung dalan. Malapit na na kayung idala ning Ginung Dios king labuad a pengaku nang ibie karing pipumpunan yung i Abraham, Isaac, at Jacob. Abandi yu la ring mangaragul at mangasanting a siudad a e yu telakad. Manuknangan kayu karing bale mitmung mangayap a bage a e yu pipagalan. Minum kayu king danum ding talaga a e yu kilkul. Mamupul kayung ubas at olibo a e yu tenam. Potang mangan na kayu at mabsi, mingat kayu, magkang akalingwan ye ing Ginung migligtas at milual kekayu king pangaalipan karing Ehipto. Sukat kayung tumakut at gumalang king Ginung kekayung Dios at suyuan ye. Bukud mung king lagyu na, karin kayu mangaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ulitan taya pu. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaku ing Ginu anti yang batung maragul a e maugun, anti yang pader a matibe a babie kaligtasan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kanakung Dios, batu ya waring pagsantungan a maglualu kanaku, anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas kayu karing sabla kung kasalang. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kakung Ginu, mabie ya, mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku, yang purian. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang ari. Pepakitanan ne king manatiling lugud ing keyang pinili, i David, at ding keyang palipi. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Ita ngan pu, ing amanu mu anti yang sulu a matnube king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linapit ya kang Jesus ing metung a lalaki at siniklaud ya king arapan na at ngana, "Malunus ko keni ing anak ku, Ginu. Sosoning ya at tutu yang misasakitan neng sumpungan ne ning sakit na. Ngana nang miragsa ya king api, ngana nang manabu ya king danum. Dela ke pu karing kekayung alagad, dapot e re agyung pakayapan." Mekibat ya i Jesus, "Kayna ra kasalpantayanan at karagul da pamagkamali ring tau ngening kasalukuyan. Angga wari kapilan ing kayabe yu ku? Angga kapilan da kayu pibabatan? Idala ye keni ing anak." Inutus nang Jesus king demonyu ing luwal ya, inya kanita murin, kinayap ya ing anak. Inyang asaralinan de Jesus ding alagad, kitang da keya, "Bakit e mi ya apalwalan ing demonyu?" Mekibat ya i Jesus, "Inya e ye apalwalan, uling mayna kayu kasalpantayanan. Sasabian ku kekayu, agyang kasing dagul nya mu ning butul mustasa ing kasalpantayanan yu, malyari yung sabian king talimunduk a ini, 'Malis ka keta,' at malis ya. Alang bage a e yu arapat." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. Pansinan yu pu. Aliwa ya ing manyabat king agus, king maging dalan ban kanita masalusu ing agus. Ban kanita pu mipalinawan ya mu ing balang metung kekatamu, ulitan ku la reting simbitlan kung amanu. Aliwa ya ing manyabat king agus at ing maging dalan ban salusu ing agus. Potang sinabi tamung manyabat king agus, buri nang sabian nita, bara ya. Ne pu, manyabat ye. Ing manyabat king agus, bara ya. Inya ing pulai ning danum, makasabat, uling ating makabarang makasalabat. Lawan yu, ing ilug, ing ilug neng mekulkul ya at ala yang bara, mabilis at masalusu siguradu ing agus na. Kasi mekulkul ya, ala yang bara, mabilis, masalusu ing agus na. King kekatamung mipasyag a ebanghelyu kaniting kayaldawan, ikit tamu, itang pengaring lalaki, itang tatang na nitang anak a sosoning, ing megamit a amanu king ebanghelyu, sosoning buri nang sabian alipanan ne ning marok a espiritu. King kekatamung pamamasa kaniting aldo, ikit tamu nung makananu neng lepitan niting tatang, niting pengaring lalaki ing Ginung Jesus, ban kanita pasaup ya kaya. Ne pu? Menyawad yang pabor iting tatang king Ginung Jesus. Ban kanita ing anak na kumayap ya. Pepasaup ya, pepasaklolo ya king Ginu iting pengaring lalaki. At agpang namu rin pu king mipasyag a ebanghelyu, e wari pu, ing Ginung Jesus mismu inutus ne ya. Inutus ne ning Ginung Jesus itang marok a espiritu. Itang demonyu, ketang anak na lumwal ya kaya, mako ya kaya. Inya pin king oras a ita, itang anak nang milyari kaya, kinayap ya. Mipaldan ya, meyulu ya. Nung lawan taya pu iting pamamasa tamu, lawen ye pu. Itang pengaring lalaki, ing tatang king mipasyag a ebanghelyu, iya pu ing meging dalan ning kayapan para ketang anak na. Iting tatang kaya minagus. Kaniting tatang, minagus ing lunus at kayapan na ning Ginung Jesus. Nung ala yu itang tatang, ating makabara, e ya mayulu ing anak na. Pero king kapamilatan na, meyakit ing kayapan na para king anak na. Inya minagus ing lunus, ing pakalulu, ing kayapan na, pamipakayap na ning Ginung Jesus. Nanu pu ing payabut na ning mipasyag a ebanghelyu king balang metung kekatamu ngeni? Ing puntu yapin ini. Kalupa na sana pu ning Ginung Jesus, itamu mu naman sana pu, lunus at kayapan ing kekatamu magus. Kalupa na ning Ginung Jesus, itamu mu naman sana pu, pakalulu at kayapan ing kekatamu sana magus. Kutang ku mu pu, onung mong ilug tamu, ipagpalage tamung ilug ka. Nung ilug ka, nung danuman ka, nanu kaya ing mamagus keka? Nung ilug tamu, nanu pu kaya ing mamagus karing kekatamung pusu? Mamagus ba ing kayapan? O mamagus ing dewakan? Nung ilug ka, nanu ing mamagus keka? Mamagus ba ing kapagmalasakitan, ing kapagmasabalan, o mamagus keka ing ala kang pakialam? Atin ku pung kilala. Iting taung kakilala ku, nganang sinabi kanaku, nganang mengamanu, "Among, balu yu pu," ngana, "mikakarugan ku pu, potang tatanggap kung dakal a grasya king Apung Ginu." Ngana pu. "Among, balu mu," nganang migkuwentu kanaku, "mitatakutan ku, mikakarugan ku, potang tatanggap kung dakal a blessings a manibatan kaya, pagkalub na king bie ku." Ngana pu. "Kasi Among, potang tatanggap kung dakal a blessings king bie ku, siguradung isipan ku at panamdaman ku na atin yang pagawa kanaku ing Apung Ginu." Ngana. Kumbaga, tatanggap yang dakal a grasya, tatanggap yang dakal a blessings king bie na, uling atin yang siguradung pagawa ing Dios kaya. "Ita pu bang, Among," ngana kanaku, "potang tinanggap kung dakal a blessings king bie ku, siguradung ing Dios ing pagawa na kanaku, ing sumaup ku karetang mas lakwas a mangailangan a tau. Karetang taung dimut mu ing atyu karela, detang taung, kumbaga, alang-ala la talaga king bie ra." Ngana pu. Pero ngaku pung simpleng mengamanu kaniting taung kasabi ku, ngaku, "Tandanan mu, bayu ika, iya pa." Ngaku, "Bayu ika, iya pa. Ing buri na ning Apung Ginu, iyang pamintuan mu, iyang gawan mu, iyang daptan mu." Ngaku pu kaniting tau. Aisip ku mu pu, onu mu kayang itamu ngan, ne pu, ding egana-ganang tau, nung ding sabla-sabla, kayapan ing magus karela, e di kasaya na ning yatu kanita, ne pu, kasi mayap no ngan ding sabla. Onu mu kayang ding egana-gana kekatamu, mapagmasabal la, mapagmalasakit la, lugud ing mimiral karing pusu ra, mamagus karing pusu ra, e ba masaya kanita ing yatu? Masaya ya pu. Pero paganaka king balang metung kekatamu, masakit maging mayap. Masakit ing gawang mayap. Masakit ing pakit mayap. Sana pu itamu ngan pu kalupa na ning Ginung Jesus, sana lunus at kayapan mu naman pu ing magus karing pilubluban tamu. Ngana pin pung San Francisco ning Assisi, king pangadi na, king amanu na, nganang Saint Francis of Assisi, ngana pu, "Ginu, gawan mu kung dalan ning kekang kapayapan," ngana pu. "Lord, make me a channel of your peace," ngana. Pangumbira na ning mipasiag a ebanghelyu, kalupa na ning Ginung Jesus, lunus at kayapan mu naman sana king pusu mu, magus. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kapatad, masikanan, ing masikanan at malalam a tiwala tamu king Dios, alang likat mamunga king kekatamung makapaligid. Aduan tamu ngeni ing kayang saup, panalako tamu ing dewakan king kekatamung kapamisanan. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung makibat, Ginu, dinan mu keng sapat a kasalpantayanan. Ulitan ye pu. Ginu, dinan mu keng sapat a kasalpantayanan. Para karing pamuntuk na ning Santa Iglesia, pagkaluban no sanang katapatan ning Ginu, ban agyagan do ring katalasalpantayang lugud king Dios, king mabilug dang pangatau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sapat a kasalpantayanan. Para karing pamuntuk ning bansa, mika maragul la sanang kapanaligan king Dios, ban apisan metung do ring memalen, magobra king ikasaplala ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sapat a kasalpantayanan. Para karing ating katungkulan lumingap karing kalulu, ring ating kapansanan, ding sugapa karing makabawal a panulu, mikasapat la sanang kapanaligan king Dios, ban alipat da iti karing karelang ingatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sapat a kasalpantayanan. Para kekata ngan, ing kekatang kapanaligan king alang anggang tula kambe nang Kristo, asadsad na kata sana king obra at kasakitan ning aldo-aldo tang pamibiebie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sapat a kasalpantayanan. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, familia nang Roland at Mary Paule, ding Caballas at Ramonedas, at ding familia nang Cesar at Lorna David. Para king espesyal a intensyones da ri Leonida Baston, Elizabeth Cuyugan, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Leticia Ramos, Angie Bondoc Liklikan, Rufina Bondoc, Daryl Francis Sanchez, Raquel Cruz, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, at i Ronel Siron. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Bensong Ong Senior, Ruby Garcia Pamintuan, Cecilia Kiambao, Teresita Tonyo, Tongyo, Honorio Pangan Senior, Melissa Villanueva, Jun Ubare, Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Louis Dueñas, Robert Malang, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun na ning Banal a Espiritu, para king familia nang Ani Razon, at para king familia da ri Antonio at Josefina Guevara, makanyan mu naman king familia Pangilinan, Felino Pangilinan Jr., at di Franz at Adrian at Joan Vinuya. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Jesus Katakutan, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Fernando Santos, Mariano Ocampo, Nancy Ocampo, Elizabeth Simon Baquisal, Josefina Santiago, Gloria Arevalo, Alvin Pineda, Alfredo Julian Sr., Pining Crisostomo, Rodrigo Benitez, Antonio Mercado, Leonor Bognot, Romy Bognot, Nelson Garma, Jesus Katakutan, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, dinan mu keng sapat a kasalpantayanan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, potang datang ya ing Anak mu king sabla mung ligaya, mabilang ke sana karing keyang panuanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Talakad ko pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, linisan na ke pusu't kaisipan at gawan na keng parating makasadyang sumuyu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ngeni ing misteryo ning kasalpantayanan. Kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Elizabeth, Josefina, at Alvin. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimo ngan anak nang inampun ning kekatamung malugud at mapaglunus a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kapayapan pu. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ing kekatamung mayap at mapaglunus a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babie me kekami ing katawan at daya ning kekang Anak, ban apapagbayuan mu ing kekang bie karing pusu mi. King kekang pakalulu, ikabus mu kami at idala king bie alang anggang pagmasusyan mi kaniting banal a Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke't ikabus king sablang sakit at salut. Ibie mu ing kekang lunus, ipanalangin mu kami king Dios. Pigaganakan mu sana, o malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king atin katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu, minyawad king kekang kasaupan, at menigapu king malmung pamanampun, a sikwil mung e mu mo sana lingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku keka, o Indung Virgen ding Virgen. At bista man ani kung daramag ning bayat ding kasalanan ku, magsakab ku murin king malmung bitis. O Indu nang Jesus, e mu sana isasakwil ining pakalulung kayaduanan ku, nune bagkus tingiran mu sanang panayunan, at damutan mu sana manga apianan. Amen. Ing Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kampilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios ning sablang pamamatula, panuanan na ko sana king sablang bage, at ipagkalub na kekayu ing kapayapan karing anggang aldo ning bie yu. Amen. Ibile ne sana kekayu ning Ginu ing kayang amanu karing pusu yu, at katmuan na kayung tulang e kukupas. Amen. Lumakad ko sana king daklat ning Ginu, parating makibalu king matulid at mayap, angga king dasnan yu ing mana yu karin banua. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.